Nunca es demasiado tarde para comenzar de nuevo con Dios. Prepara tu corazón, prepara tu mente para escucharnos muy atentamente en sintonía con Dios. Aquí escucharás la mejor música y las bellas alabanzas. La palabra de Dios. Responderemos a tus preguntas y dudas. Escucharás las mejores reflexiones. Conocerás más de los santos. Asimismo, noticias de la iglesia y comunicados de nuestra parroquia. En sintonía con Dios. Bienvenidos. La conducción, Padre Carlos Rafael Eslava Morales. En sintonía con Dios. Siendo las 6 de la mañana, 17 minutos. Queridísimos hermanos, hermanas, estamos en la sintonía de la radio Virgen del Carmen 102.3. Hoy, comienzo del mes morado, mes de octubre, mes del Señor de los Milagros. Recordando siempre a nuestros santos. Hoy recordamos a Santa Teresita del Niño Jesús, una santa maravillosa, una santa que amó a Jesús con todo su corazón y nos demuestra en su vida, en sus escritos, el cual vamos a analizar en estos minutos juntamente con todos ustedes. Ancha kuyasqay wawqi panikuna, kunan punchaw qallaykuchkanchikña kay killa, killa octubre killa. Kay killapi Jesusninchikta yuyarisunchik lliw killantinpi, Señor de los Milagros. Milagrukunata qallakusunchik kikinchikpaq, ayllunchikpaq, llaqtanchikkunapaq, runamasinchikkunapaq. Diosninchikpa milagrunwanmi kawsachkanchik sapa punchawpas. Chay killariki, Señor de los Milagros, killa kuyasqaykuna. Kunanriki kachkanchik 1 de octubre, kay killatayá Diosninchik bendeciykuchun. Kay killapiyá ñuqanchikpas Diosta masta yupaychasunchik. Sapa punchaw masta Diosta qayakusunchik. Kunan yuyariykuchkanchik Santa Teresita del Niño Jesús. Pay huk santanchik iglesianchikpi, sumaq Santa Virgen, doctora de la iglesia. Wakinkuqa rimanakunkum iglesiapi manam valoranchikchu warmikunata nispapas. Ñuqanchikpa iñiyninchiktam warmikuna yanapamawarqanchik puntamanta. Santa Bibliapi Antiguo Testamento hayka warmitaq rikurimun Diosninchik kuyaq, Diosninchik servikuq. Jesusninchikpa chayamusqanpipas pikunataq servikurqa mamanchik Virgen María, warmi, lliw runamantapas ñawpaqninpi pay servikullan, Diosninchikta qatikun. Chaynam paypa qipanmantapas rikurimurqaku hermananchikkuna, kayna warmikuna, Diosninchikta kuyaspanku, iñiyninkuta sumaqta Diosninchikman chaskichirqaku, kuyakuyninkuta santuyayman chayarqaku. Chayta yuyariykusunchik Santa Teresita del Niño Jesús. Comprendí que la iglesia tenía un corazón, y tal corazón quemaba de amor. Comprendí que solo el amor hacía actuar a los miembros de la iglesia. Comprendí que el amor lo era todo. Entonces exclamé, mi vocación es el amor. Chayta escribikamun Santa Teresita del Niño Jesús, paypa kachkan sumaq libruchan, y chaytapas ñuqanchik conseguiruspa hawaruchwan imayna paypa qillqasqan kachkan sumaqllaña Historia de un alma sutichayuq, y chaypim autobiografía chayta qillqamurqa kayna superioran mañakuptin. Chaqaya kaypi, ¿no? Sumaq frasichan kachkan, mi vocación es el amor. Ñuqaqa nacirqani, hamurqani hatun misionwanmi kay vocación huntachinaypaq, kuyakunaymi chay. Chayriki pay piensaramullasqa Jesusninchik yachachiptin, imayna iglesianchikpi kachkan, lliw runa riki llamkachkan, chakinpas makinpas Jesusninchikpa kachkanriki, Jesusninchikmi qantapas mañakusunki makin kanaykipaq, chakin kanaykipaq, rimaynin kanaykipaq, maypipas taytanchikpa siminta aparinaykipaq. Chayta pay santanchik hawasqa, miembros de Cristo chayriki kachkan San Pablo explicayninpi. Y chay nisqa ñuqanqa kasaq sunquchanmi, corazón, kuyakuy. Y chaymi ñuqaqa iglesiapiqa chay sunqun kasaq nispa kuyaywan qallarimurqa riki Diosninchik kusichiyta kuyasqaykuna. Hawaykusunchik, a ver. La historia de un alma, manuscritos autobiográficos que Teresa de Lisieux legó a la posteridad, describen de manera cabal que sentía y pensaba esta mujer nacida en Alencón, en la Normandía francesa, el 2 de enero del año 1873. La suya era una familia cristiana y numerosa. Teresa era la menor de 9 hermanos. Haykam kasqa hermanonkuna? 9 kuyasqaykuna. Achka hermanon kay santanchikpa hermanonkuna kasqa. Y paykunapas Diosninchik kuyaq tayta mamanpas santokunapa chawpinpi pay yachakurqa. Mamanpas taytanpas kunanja santo reconesqaña kachkan taytan riki Luis Martín. Pay huk hatun matrimoniopi kawsakurqa, matrimonio esposan Celia, Celia Guerin. Y chayriki casarakusqaku, Diosninchikta kuyakusqaku, kayna churinkunata wawankunata educakusqaku Diosninchikpa siminwan, y kunanpas paykuna santo, santo yuyarisqaña kachkanku. San Luis Martín, Santa Celia Guerin, Santa Teresa de Lisieux, kunan santanchikpa tayta maman. Imayqinkunataq karqa hermanankuna? Hawaykusunchik, hermanan karqa María, pay kasqa hermana mayor. Paypas pasasqa conventoman Sor María del Sagrado Corazón, Carmelita, chayman pasasqa paypas. Chaymanta hermanan kachkan Paulina. También paypas conventomanta pasakusqa Carmelitas. Sutin churakuykusqa Sor Inés de Jesús. Y ha sido superiora del monasterio de Lisieux. Celina, la hermana menor, paypas pasasqa Carmelita kananpaq, taytan wañukuptinña kuyasqaykuna. Leonía, paypas hermanan, achka kutistas religiosa kayta maskasqa, pero pasakusqa chay convento de las Benedictinas. Después ingresó al convento de la Visitación. Hermanankunapas religiosakuna consagrada kay santanchikpa yuyarisqanchik hermanankuna. Hermanonkunapas kasqa qarikuna José Luis, José Juan Bautista, y paykunas wañukullasqa taksallampiraq y kasqataq hermananpas María Elena, María Melania, Teresa, paykunapas paninkuna wañukullasqa taksallanpi. Chayna kachkan kay Santa Teresita del Niño Jesús paypa vidan, chayta qawaykuchkanchik kuyasqaykuna qamkunawan kuska sumaqllataña. A ver, tenía poco más de 3 años cuando quedó huérfana de madre, pero el clima cordial que recibía en la familia permitió que superara la pérdida sin dificultades. En 1877 la niña, sus hermanos y el padre se mudaron a Busunets, cerca de la ciudad de Lisieux, donde a los 10 años Teresa contrajo una grave enfermedad que hizo temer por su vida. Sin embargo, tras 2 meses de padecimientos, se curó repentinamente. Ella lo atribuyó a las intervenciones de la Virgen María. Kimsa watachayuq warmachallaraq kachkaptin, mamallan wañukullasqa, Santanchikpa mamallan. Payriki kachkan última wawachan, ñuñu paqwacha, chaynata sutichanchik kuyakuywan sullkanchikta hermanunchikkunata. Y wañukullaptin hermanankunañariki payta qespichirqa, kay hermanan chay conventoman pasakuq kachkanriki hermana mayor, pay qespichillarqa kay santanchikta kuyasqaykuna María, chaymanta Paulina, y paykuna uywallarqa, chaysi mamanta hina kuyakusqa kay hermana mayor, payriki qipikacharqa, cuidallarqa, y mamanmantapas sufrillarqa riki Santa Teresita del Niño Jesús. Chaynataqa achka llaqtanchikkunapipas ayllunchikkunapipas mana mamayuqñapas kawsallachkankichik, kawsallachkanchik. Kay santanchikta qayakusunchik imayna chay sufrimientota apanapaq huk cruzta hina. Chay hermanan, hermanan maman hina karqa, hinaspapas pay conventoman pasakusqa. Chayna pasakuptinpas pay sufrillarqa riki, mamanta hina qawaspa chinkaruptin. Chaymanta hapipakusqa huknin hermananmanña Paulina, mayornintaq paypas karqa. Paypas conventomanta pasakun. Entonces, Santanchikpa vidanpi karqa sufrimiento, sufrimiento, sufrimiento. Y paysi kayna waqaywanpas, preocupacionwanpas, llakipipas puriyaq warmallaraq kaspa. Y chay unquynin kay 9 watachayuq kachkaptin, 9 años watachayuq kachkaptin, chayarusqa enfermedad, huk unquy chayarusqa kay santanchikpa kawsayninman. Y chaysi mana imawanpas hampiyta atisqakuchu payta. Hayka killataq sufrillasqa? 2 killa, mana imayna sanoyayta atisqachu. Y chaysi pay oracionta rurasqa mamanchik Virgen Mariaman. Y qunqaymanta sanoyarusqa. Y paysi yachasqa imayna pay oración rurasqanta, hinaspa rimarqa riki Virgen María yanaparuwan sanoyarachiwan nispa. Cuando recibió la confirmación, registró el hecho con estas palabras. En el descenso del Espíritu Santo, no sentí un viento impetuoso, sino más bien esa ligera brisa en la cual el profeta Elías entrevió su soplo en el monte Horeb. Ese día recibí la fuerza de sufrir, puesto que bien pronto habría de comenzar el martirio de mi alma. Confirmacionninta chaskirusqa warmallaraq, hinaspansi pay Hechos de los Apóstoles capítulo 2 chayta riki yuyarisqa imayna Espíritu Santo chayamurqa riki kayna wayrawan vientowan hina. Pero manas chayta chaskisqachu pay, ligera brisa, wayracha tumpa challa, chaytam chaskiykurqani. Imayna yuyarin profeta Elías, paypas chaskisqa chay orqochapi Monte Horeb. Chaynallatam ñuqaqa chaskiykurqani Espíritu Santota nispa willaykamuwanchik kay santanchik, imayna paypas riqsillasqa profetakunapa vidantapas chaychiki qillqamun, no? Imayna profeta Elías chaskirqa Espíritu Santota. Pero ñuqaqa chaskiykuni kay Espíritu Santopa kallpayninta ñuqa sufrinaypaq. Chay chayamuptinmi qallaykurqa ñuqapa sufrimientoy nispa niykuwachkanchik kay santa. Ñuqanchikqa piensanchikpas santakunaqa hawkalla yachakuq, hawkalla rezakuq, Dioswan kawsakuq, sumaqllaña paypa vidankuqa nispapas rimakullanchik. Mana chaynachu. Paykunapas ñuqanchik hina waqaq, llakiq, preocupacionpi puriq. Pero Diosninchikta hapipakuspanku chayta riki pruebakunata allinta aparqaku kuyasqaykuna. Teresa, que vivía como pensionista en la abadía benedictina, continuó su vida normal. Su salud mejoraba en la noche de la Navidad de 1886. Sintió que había salido ya de la infancia. Más tarde recordaría esa noche como una noche de luz en la que Jesús obró profundamente en su alma. El grito de Jesús en la cruz, "Tengo sed", resonaba de continuo en mi corazón y esas palabras encendían en mi interior un fuego incontenible y vivísimo. Paypas participasqa kuyasqaykuna Navidad, Navidad, noche de Navidad, noche buena, ñuqanchikpas preparakunchik Navidadpi Santa Misaman rinanchikpaq. Paypas pasasqa Santa Misa Noche Buena ayllunkunawan kuska. Chay tuta, Navidad tuta, 1886, chaypis Jesusninchikta qhawasqa riki kayna imagenchanta churanchik ñuqanchik nacimientota rurakunchik iglesia ukupi, wasinchik ukupipas. Y chayman pasallasqa, hinaspas Jesusninchikta qhawasqa chayna imagenchampi. Chayna qhawasqa, qhawasqa, qhawasqa hinachkaspansi payta riki kuyarun. Imayna kay wawacha ñuqarayku hamun nispa riki qhawarqa. Ima ninmi chay nacimientonchikkuna rurananchik wasinchikpipas, iglesianchikpipas. Chaypi riki bendicionpas, graciapas chayamuwachkanchik Diosninchikpa yanapakuyninpas. Ñuqanchikqa ninchikpas wakinchikqa imapaqtaq chay servikun nispa. Diosninchikqa bendiciwanchik imagenchantakamapas, templontakamapas, runakunawanpas. Diosninchikpa bendicionninqa chayamuwachkanchikmi maypipas imawanpas kuyasqaykuna. Ñuqanchik cuentata qukunanchik, oracionta rurananchik. Kay Santa Teresita del Niño Jesús chay Navidad tuta Jesusninchikta kuyaykusqa chayna warmachata qhawaspa y chaypis kuyakuynin, no, sunqunpi rikuriramusqa. Y chaymanta qhipamanqa chay kuyakuynin manaña saqisqañachu. Y chaypis tarirullasqa pay willawanchik kayna escribimuspa huk huk carameluchata hinam Jesús quykuwarqa nispa. Chay carameluchas kasqa chay kusichisqa payta Jesusninchikta qatikunanpaq chay kallpanchasqa y chayta yuyarispan riki chay carameluchawan hina chupitinchawan hina pay qatirqa Jesusninchikta imayna chayta engañarqa Jesuspas imayna ñuqanchikpas carameluchawan warmachakunata upallachinchik, engañanchik kasuwananchikpaqpas estudiananpaqpas carameluchatam qusayki nispapas prometikullanchikpas chocolatichata nispa. Chaynata Jesusninchik quykusqa kay Santa Teresita del Niño Jesús chayman chay Navidad tutapi santo punchawpi. Y chaytas pay kusikuywan aparikusqa chay carameluchata. Chaymi paypas kayna anécdotas kachkan riki vidanpi y pay willawarqanchik chay carameluchawansi Jesusninchikta qatikusqa. Pero chaypa qipantas kayna no, llamkallachkaptinña chay carameluchata Jesusninchik qichurusqa. Y pay willawanchik, ¿no? Y Jesusmi qichuruwarqa y chaymi chayamurqa ñuqapaqpas noche oscura. Manaña Jesusninchikta qawayta atirqanichu, chaskiyta atirqanichu, pay kikinpuni quykuwan carameluchanta, chaymantataq qichuruwan, nispa willakuwanchik. Chayna ima pruebapipas ñuqanchikriki mana carameluyuqñam kachkanchik. Carameluyuq kaspaqa hatikunchik Jesusta, kallpanchakunchik, Jesusta riqsinchik, musyanchik sunqunchikpipas, pero chay caramelucha chinkaruptin mana tariyta atinchikchu. Chayna pasakusqa santanchikpa vidanchik vidanpipas kuyasqaykuna. Jesús preparaba a Teresa para su particular misión y para conducirla a la altura de esta, el maestro la instruía personalmente con particulares iluminaciones. Kikin Jesús, Santa Teresita del Niño Jesús payta warmachanmanta, allinta yachachisqa, kikinpuni kasqa maestro. Él mismo instruía personalmente. Yachachisqa Jesusninchik kikinpuni. Mana payqa rirqachu universidadmanchu, teologitapas mana estudiamurqachu. Pero yachaysapa kachkan churasqa riki doctora de la iglesia. Churaykamunku papakuna imayna paypa kay escribimusqan riki kachkan teologokunamantapas yachaysapa cristiano masinchikkunapa qillqasqanmantapas añi añin. Y pay riki kachkan teóloga, kachkan doctora, pensadora, sabia iglesianchikpi chayta yachachisqa Jesusninchik warmachanmantapuni. El confesor le permitía recibir la comunión 4 veces a la semana y Jesús la formaba en su escuela. Jesusninchikpa escuelanman pasallasqa pay, Jesusninchik riki yachachirqa payta y comuniontapas chaskikusqa 4 veces a la semana nikuachkanchik imaynataq chayqa sapa punchaw misaman rirqa chaypi riki taytanchik Jesucristota Santa Eucaristía chayta chaskikurqa. Si descendía en mí, me instruía en secreto sobre cosas de su amor, porque yo era pequeña y débil. Por ello, cuando supo que ajusticiarían a un criminal, pidió al Señor que obrase su conversión. El criminal, que hasta entonces se negaba a la confesión, ya casi con la cabeza en la guillotina, se volvió hacia el crucifijo y lo besó 3 veces. Warmachanmanta puni kaypi riki kachkan 12 años chayuqllaraq y chaypi Jesusninchikta chaskisqa iglesiaman rispa Santa Eucaristiapi y chay pasasqa estudiamuqtaq y chaypi qhawasqa imayna chay llaqtan ukupi kayna qhawarusqa huk kasqa huchasapa runa criminal y paytas riki kay pena de muerte chayta no sentenciarusqaku y apachkasqaku wañuchinanpaq mana riki kay runaqa iñiqchu karqa Diosta riqsisqachu y chaytas rikurusqa hinaspansi Jesusninchikman oracionta rurasqa ñuqaqa munani Jesús pay conversionman chayamunantam chaskiruy paytapas nispa oracionta ruraspa yanapallasqa kay wañuchinanpaq apasqanku runata mana allin runata. Y chaysi qhawachkaptin qhawachkaptin riki guillotina kachkan riki kay kuchuna cuchilla hina y chayman churaykuspa riki kuchurqaku umanta kay wañukuqpata. Y chaysi oracionta rurasqa rurasqa hinachkaptinsi pay risqaña riki chay guillotina lawman wañunan lawman apachkasqaku hinachkaptinsi kay Santa Teresita del Niño Jesús 12 años chayuqllaraq qhawachkaptin kay runa riki cruzta rurakurun. Cruzta ruraruspansi kay no crucifijuta muchaykun kimsa kutikama. Y chay riki pay conversionman chayamurqa kay santa warmallaraq kachkaspa yanapasqa kay runatapas oracionwan kuyasqaykuna. Teresa consideró que este pecador convertido era su primer hijo y se dispuso a pagar el precio de una maternidad que exigía el heroísmo. Esposa de Jesús ansiaba entrar al Carmelo, mas con sus 14 años no tenía aún la edad requerida. Obtuvo el beneplácito de su padre, aunque no el superior eclesiástico del Carmelo ni del obispo. Se abría un único camino, el Papa, mientras el maestro continuaba instruyendo. Kaypi niykuwachkanchik imayna pay Santa Teresita del Niño Jesús kay runa conversionman chayamusqa hinaspansi no pay nisqa ñuqaqa maman kasaq kaqaya ñuqapa no ñawpaq waway rikurimun. Y chaymi madre espiritual chaytapas yachachimuwanchik kay santacha warmachanmantapuni mamaña rikurirusqa hinaspa nisqa ñuqapa waway kanqa achka kaqaya ñawpaq waway chayarunña Diosman. Y imaynataq chayqa ñuqanchik riki warmachakunatapas runakunatapas yanapanchik oracionninchikwan. Chaymi carmelitas llapallanchikpaqpas sacerdotepaqpas sutinchikta churaykuspa huk religiosa riki rezakamuchkan chayta yachachisqa kay santanchik. Chaymanta qipanman riki huk mama hinas qapinku runakunata, obispokunatapas, sacerdotekunatapas. Wawaymi pay nispa riki carmelitakuna rezakamuchkan sapa punchaw mana huchaman chayanaykupaq, kay fidelidad kananpaq iglesianchikpa allin llamkanaykupaq ñuqaykutapas yanapawanku kay carmelitas. Chayta rurariasqa kay santanchik manaraq conventomanpas richkaspa, manaraq religiosa kachkaspa, kaypi kachkan riki 12, 13 años, 14 años chayllaraq. Y chaypis paypas estudiasqa escuelaman pasallasqa, hinaspansi riki pay sumaqta yachamusqa, primera alumna inteligente kasqa. Y chaypis kayna compañerankunas waqachiq payta, imaynakunanpas kachkan bullying nisqanchik riki, no? Allin estudiakuqkunata riki wakinkuqa chiqninku, imantapas qichunku, mana qawarinkuchu, rimankuchu, pelearunku. Chayna Santa Teresita del Niño Jesús payta riki compañerankunapas allin estudiosa kaptin riki chiqniqku, waqachiqku, llakichiqku. Chaypi paypas puriyaq, no, llakistin, waqastin, imayna mana kuyakuyta tarispa riki chay sufrimientuta apallasqa pay, pero Jesús ninchikwan kuska. Chaymi qampas sufrillachkankipas estudiaq kaspapas, ima chiqnikuytapas tarichkanki salonnikipipas, colegioykipipas. Santa Teresita del Niño Jesús payta qhawariy, paypas chaynata sufrillarqa, pero chaykunata riki pay aparqa cruzta hina warmachanmantapuni, imapaq conversión, runakuna conversión chayananpaq, huk ofrendata hina qusqa kay Santa Teresita del Niño Jesús, Jesús ninchikpaq. Y Jesús ninchik riki yanaparqa, kallpancharqa, yachachirqa chaykunata ruraptin. La primera etapa de esta peregrinación tuvo París como escenario. Kaypi ñuqanchik qawachkanchik Francia lawta, chaypim pay nacikamurqa. Kaqay París, no, kachkanriki capital de Francia. Chaymansi pasallasqa peregrinacionta ruraspa, imanasqa. Pay yaykuyta munasqa monasterioman religiosa kananman. Pay riki karqa consagrasqa wawachanmantapuni virginidad, castidad, chaytas Jesusninchikta hayakusqa warmachanmantapuni pay kasqa ya religiosa kayman yaykunanpaq munasqa chayta. Y chaysi kay superiorman riki nisqa, no, carmelita kayta munani nispa mañakusqa, pay mana munasqachu. Taytantapas nisqa pasasaq carmelita kanaypaq, chaypim rezakamusaq nispa. Taytanpas nisqa riya, allinmi chayqa nispa kallpanchasqa. Pero obispopas superiorapas chaskiyta mana munasqachu, hinaptinsi pay pitataq mañakuruyman kay carmelita kanaypaqqa nispa riki piensallasqa, porque sunqunpi kakurqa carmelita kaynin. Y chaysi papamanña pasayta munasqa, peregrinacionta rurastin, mañakusqa taytanta, ñuqaqa riyta munani peregrinacionta rurayta no Roma llaqtakama, chay pasasqa París chay chaymanraq, no? En Notre Dame, Notre Dame kachkan Nuestra Dama, Nuestra Señora, kachkan riki huk iglesia mamanchik Virgen Mariaman churasqanku, sumaq hatun iglesia kachkan riki santuario Notre Dame nisqa. Recibió la confirmación de que había sido en verdad la Virgen Santa quien la había curado. Chay iglesiaman yaykuspansi riki warmachanmanta manachu qawarqanchik imayna sanoyarusqa mamanchik Virgen María sanoyarachisqa y chaytas riki chay iglesiaman yaykuspa mamanchik Virgen Mariata graciasta quspa chaypi tapuykusqa paychus chay sanoyachisqanta. Hinaptinsi mamanchik Virgen María kutichimullasqa arí nispa y chaypi yachasqa pay manaña riki dudan karqañachu imayna mamanchik Virgen María sanoyachisqanta. Tras pasar por Suiza, huk law nacionman pasasqa Suiza, Milán y otras ciudades italianas, kaypi peregrinacionta rurachkan Roma llaqtakama nichkanchik, no? Chayriki rirqa París, chay iglesiaman, chay Suiza chayman, Venecia, Loreto, finalmente chayaramun riki Roma llaqtaman. Allí visitó las tumbas de la Santa Cecilia, Inés, Santa Cecilia, Santa Inés, chay tum wañukusqankuna riki kachkan iglesiakunapas kay santakunapa. Y chaytas visitakullasqa pay, peregrinacionta rurastin warmallaraq kaypi kachkan riki 13 años, 14 años kuyasqaykuna. Sintió que estas vírgenes de los primeros tiempos del cristianismo eran sus hermanas. Santa Ceciliata qawasqa Santa Inés hinaspansi pay kusikuywan nisqa qamkunaqa hermanaymi kankichik nispa oracionta ruraspa. En la audiencia con el Papa, Teresa le explicó su anhelo, entrar al Carmelo aún sin tener la edad exigida. Y él le respondió que debía hacer lo que los superiores decidan. Kaypis riki visitakusqa papa, papata, imayna ñuqanchikpas qawachkanchik kay punchawkuna Papa León chaskillachkan achka runata, achka cristianokunata, ñuqanchikpas chayarullachwan Roma llaqtaman imaninchik kanman. Qayakusunchik Diostaya kay santata chayaykachiwasunchik ñuqanchiktapas wakillanchiktapas Roma llaqtaman papa saludaykunapaq. Y chayriki colata ruraspanku papata saludakuqku y chaysi paypas colata rurasqa hinaspansi riki papataqa manas rimapayankuchu, no? Saludaykunku hinalla pasanku apurawman apurawman saludastin saludastin, no? Bendicionta chaskistin. Y chaysi riki payqa yaykurun papapa ñawpaqninman y chaypi riki rimapayan, no? Hatun runa hina. Rimapayan hinaspas nisqa, ñuqaqa Carmelita kayta munani, permisota quway, yanapamuway, obispota rimapayay, kay superiorata rimapayay, kay conventopi chaskiwananpaq, nispas nisqa. Y chaysi papapas admiracionwan qawallasqa imayna kay warmallaraq 14 años mañakusqa conventoman yaykunanpaq, hinaspa riki nirqa superiortayá rimapayasunchik, no, paypa niwasqanchikpichiki yaykunkipas nispa rimarillasqa. Y chaypa qhipantapas yanapamurqam papa, mana kay 14 añosllachu yaykurqaqa, 15 años kachkaspaña yaykurqa conventoman, chay watachayuqllaraq. El sueño se había roto, después Teresa lo volvió a intentar sin conseguirlo. La joven continuó la peregrinación mientras se interesaba por todos los detalles que concernían a la vida de Jesús. Las reliquias de su pasión, las pinturas de los mártires. Se inmiscuía en todos lados y quedaba muy sorprendida cuando alguien le advertía que no sobrepasase ciertos límites, so pena de ser excomulgada. Kaypi riki pay peregrinacionpi purillasqa, qawasqa kayna iglesiakunata, Jesusninchikta, kay kachkan pinturas riki sumaqllaña retablos chaykunapi martirkunapa, no? Imagenchankunapas karqa, chaytas qawaq qawaq kayna oracionta rurastin purillaq. Y michakuypas karqa chaytapas, no, mana kasuspan payqa qawasqa chay karqa riki achka imagenkuna iglesiakunapipas. No consigo comprender por qué las mujeres son excomulgadas con tanta facilidad, y se lamentaba de lo poco que cuenta que las tenían en ese país, cuando fueron las mujeres las que demostraron una mayor valentía que los apóstoles, ya que desafiaron los insultos de los soldados durante la pasión. Y chaypi qhawasqa imayna, no? Iglesiakunapipas warmikuna riki mana allin qhawasqa karqa, despreciasqapas karqa. Hinaspa pay nisqa, imanasqataq warmikunataqa mana allinta qhawachkankuchu? Si warmikunata Jesusninchiktapas compañarqa, más kallpayuq karqaku, nispa paypas piensasqa. Teresa regresó a Francia y obtuvo el permiso del obispo para entrar al Carmelo, aunque las monjas le aconsejaron que esperaría hasta finalizar la cuaresma, quizá para no atemorizar a la joven aspirante con la severidad del convento. Convento periki mana facillachu kachkan riki, yaykuruspa chaypi kawsaruy, kachkan penitencia rurana, kachkan ayuno rurana, kachkan oracionkuna rurana. Y piensasqaku kay warmaqa manam atinmanchu chay rurayta nispa riki suyachirqaku conventoman yaykunanpaq. Cuando el 9 de abril de 1888 entró en el convento del Carmelo, Teresa se sintió finalmente en casa a pesar de que continuaba sufriendo por el hecho de que el amor no era amado, porque veía que muchas personas no creían en el amor misericordioso, ella se ofrecía como víctima. Kaypi riki conventoman yaykurusqa 15 años, 15 watachayuq. Y chaysi kusikuywan kasqa, pero yachasqa imayna runakuna manaraq riqsirqachu Jesusninchikta, Jesusninchikpa kuyakuyninta. Y pay riki ñuqan yanapasayki nispa Jesusninchikta rimapayasqa. 5 años después llegó el momento de su consagración definitiva. Kaypi 15 años yaykurusqa y consagración perpetua riki kachkan religiosakuna ruranku kayna consagración promesa temporal. Y chaypi riki huk wata servikunanpaq, pichqa wata servikunanpaq promesata rurakunku. Payñataq ruraykusqa hasta 20 años, 20 años kachkaspa riki consagrakurusqa, bueno, de manera definitiva, consagración perpetua. La vía del Carmelo era para mí muy bella, pero el demonio me sugería la seguridad de que no estaba hecha para mí. Y paysi kay consagracionman chayaspa riki, no, kusikuywan risqa, sumaq kasqa convento ukupi yachay. Pero demonios riki tentacionman apasqa, hinaspa nisqa, manam qanqa atiwaqchu kaypi kayta nispa payman rimapayasqa kay demonio, manam qampaqchu kay monasterioqa, manam atiwaqchu kaypi kawsayta nispa rimapayasqa. La oscuridad era tan profunda que solo veía y comprendía una cosa. No tenía vocación. Chaytas riki demonio, no, umanman chayarachisqa, qampa manam vocacionniki kanchu, qanqa manam Teresa Carmelita kaytaqa atiwaqchu nispa rimasqa. Chaysi sunquman yaykurun, quizá manapas vocacionni kachkanchu, manapas atirusaqchu kay religiosa kayniypi nispa riki piensasqa, sufrimientopi kasqa. Teresa abrió su corazón a la superiora, superioraman willakusqa chay pasasqanta, quien la confortó y pudo profesar llena de paz. Superioraman willakutin pay yanapasqa, ñama kasuychu chayta, no, qanqa allinmi kanki nispa riki rimapayarqa kay huk religiosa carmelita. Hinaptinsi pay kallpanchakuspa riki profesionta rurasqa y haypasqa Diosninchikpa gracianta. Otra fuente de fuerzas fueron los evangelios, en los que encontraba siempre luces nuevas, significados ocultos y misteriosos. Comprendo y sé por experiencia que el reino de Dios está en nosotros. Jesús no tiene ninguna necesidad de libros o de doctores para instruir a las almas. Él, el doctor de los doctores, enseña sin el sentido de la palabra. Kaypi qhawasqa palabra de Dios, los evangelios chayta qhawasqa hinaspan niwachkanchik pay kikin Jesusmi ñuqanchikpa doctorninchik, maestronchik. Paymi yachachiwanchik mana huk doctorkunawanchu. Pay munaptinqa ñuqanchik yacharusunchikmi paypa yachachikuyninta nispa niykuwachkanchik kay Santa Teresita del Niño Jesús. Chayá qan wayrawasi uyarikamuq. Kuyasqay cristiano masillay, oracionta ruray, Jesusta qayakuy, payqa yachachisunki kayna yachachikuqkunamantapas masta pimantataq ñuqanchik kay yachakuykunata chaskichkanchik Jesusmantamiki payllam ñuqanchikta yachachiwanchik. Pese a vivir tras los muros de un convento, Teresa se interesaba por todo lo que ocurría en el mundo exterior. Le hubiese gustado ser mártir, apóstol, misionera, doctora. Paysi munasqa, no, misionman pasayta ñuqa kayman mártir wañumuyman Jesús sutinpi. Apóstol misionta ruramuyman may runakunaqa riqsinchu Diosninchikta kuyakuyninta chaskinchu nispa riki piensallasqa convento ukupi kachkaspapas riyta munasqa misionwan. Chaysi evangeliota leerusqa kay capítulo 12, primera carta de San Pablo a los Corintios. Chayta leeruspansi kaynata nisqa, mi vocación es el amor. En el corazón de la iglesia, madre mía, yo seré el amor. Y de inmediato puso manos a la obra, sembrando actos de amor por doquier, porque comprendía que sirviendo a la humanidad que encontraba en el monasterio, habría de llegar a los confines de la tierra. Por eso amaba con amor nuevo a todas sus hermanas de religión, especialmente aquellas con las cuales la convivencia era más difícil, y las trataba con tanto afecto que ni siquiera se daban cuenta de que la hacían sufrir con su modo de actuar. Chaypi chaskirusqa riki kachkan kuyakuymanta rimaykamuwanchik San Pablo chay cartampi, chaytas oracionta ruraspa chaskirusqa hatun revelacionta hinaspa riki nisqa ñuqaqa kuyakusaqmi iglesiapi ñuqa sunqun kasaq kay iglesiapi kuyasaq runakunatapas kay hermanaykunatapas kuyasaq chay convento ukupi riki kachkan hermanas manamiki facillachu paykunawan yacharuy kachkan sasa sasa, no, caracterkuna kachkan riki sapakama, no, wakin kasukunku mana wakin kasukunkuchu rezakunku mana allintapas ruranku llamkanku y chayta sufrichisqaku santanchiktapas chay convento ukupi hermanankunapas y chaymanta qipaman manas quejakullaqchu pay kuyakuywansi qhawaq kay hermanankunata despreciaptinpas, no, imapas kachkanmi convento ukupi santa santañachuma religiosakunapas o religiosokunapas o sacerdotekunapas siempre kachkan piñakuy qaqchanakuy mana allin qhawarinakuy chayta riki allinta apallasqa pay chaysi kayna pachankunapas lavana kasqa lavakunku chay convento ukuchapi riki monasterio ukuchapi chaysi huk hermanan riki altuchampi lavakusqa pachanta lavakuspansi riki pawachimuq chay jabón jabón yakuchakunata pawachimuq payñataq horachampi riki lavakusqa hinaptinsi chay jabonkunapas chay yakukunapas qacha yakukunas uyanman chayamuq y pay nisqa, no, qaqcharusaqchu nispapas, no, kay cuidadowan lavakunanpaq hinachkaspansi nisqa ñuqa kayta ofrecisaq cruzta hina hinaspansi mana rimapayaqchu upallalla sufrikuq chaskillaq chay, no, chay penitenciakunata y kuyaq hermanankunata y qaqchakuq kaptinpas, no, kaypipas nisqaku kay kasqa convento ukuchapi religiosa unquqkuna payachakuna y caracterninkuna qaqchakuqkuna riki piña piña purikuqku y chaytapas allinllatas rimapayaq kuyakuywan kusichiq paykunatapas, no, y imañinmi chay kuyasqaykuna llaqtanchikpipas wasinchikpipas pipas sufrichiwachkanchikpas kay santanchikta qawaspaya ñuqanchikpas ama kutichikusunchu cruzta hina apakusunchik Diosninchikta kuyasunchik. Se iba aproximando la prueba final en la noche del jueves al Viernes Santo de 1896. Teresa tuvo la primera manifestación de la tisis que la aquejaba y la aceptó con gozo, como el anuncio de la llegada del esposo. Kaypi niykuwachkanchik huk unquy chayaramusqa imataq chay tisis, tuberculosis unquy, kay uhuwan riki unqukunchik chayna chayaramusqa y chaysi yawarpas no lluqsimusqa kunkanmantapas kay unquywan chayaramutin kuyasqaykuna. Durante los días plenos de gloria del tiempo pascual, Jesús me hizo sentir que existen almas que no poseen fe, que pierden este tesoro precioso por abuso de las gracias. Jesús le hacía comprender el drama de quienes no creen y por ellos Teresa se ofrecía. Imayna pay yachasqa runakuna mana iñiyniyuq kasqanta hinaspansi nisqa paykunapa sutinpi ñuqa sufrisaq iñiyman chayamunanpaq. Qampa kachkanmi aylluyki, wawayki, willkayki, mana iñiqkuna, mana iglesiaman hamuqkuna. Kay Teresita del Niño Jesús yachachiwachkanchik imaynas paypa sutinpi ñuqanchik iñinanchik masta. Jesusninchikta kuyachinanchik y paykunapas chayamunqa iñiyman riki paykunapa sutinpi rezakuptinchik. En la lucha que le atenazaba el alma, ella continuaba creyendo y decía a Jesús que estaba contenta de no gozar de este cielo en la tierra, para que Él lo abra a los pobres incrédulos por toda la eternidad. En realidad, a juzgar por su comportamiento, nadie podía imaginar que noche oscura se ocultaba en su alma. Kaqaya vidanmanpas noche oscura nisqanchik noche de la fe. Ñaqa nirqanchik Jesusninchik caramelucha qusqanta, kunanñataqsi kay carameluchanta qichurusqa. Y chaypi mana Jesusninchikta tariyta atirqachu. Externamente parecía que el velo de la fe se hubiese rasgado para ella, pero en realidad no era solo un velo, sino un muro que se alza hasta el cielo. Cuando canto la eterna posesión de Dios, no siento alegría alguna. Canto simplemente lo que quiero creer. Es verdad que de pronto algún rayo de sol llega a iluminar mis tinieblas. Entonces la prueba cesa por un momento, pero después el recuerdo de ese rayo, lejos de procurarme gozo, hace mis tinieblas aún más oscuras. Kaypi tutayaypi hina kawsallasqa pay unquywanpas kay unquynin chayamutin. Mana Jesusninchikta chaskiyta atisqachu, qawayta atisqachu, manas achkichan kasqachu, tumpachallatas chayarimuq a veces, pero sufrimiento kakuq riki vidanpi kuyasqaykuna. El 8 de julio de 1897 fue llevada a la enfermería, donde la hemoptisis se repetía de continuo, chaypis riki yawarta aqtukamusqa achka achkata. Desde ese día hasta el 30 de septiembre, fecha de su partida, Teresa consumó su sacrificio. Aún en medio de los dolores físicos desgarradores, inmersa en la noche oscura del espíritu, hallaba el modo de bromear con sus hermanas, no queriendo transmitirles un peso que no podrían soportar. Kaypi niykuwachkanchik kuyasqaykuna, imayna pay unqullaspa, que yawarkunatapas aqtullasqa, hinaspansi hermanankunatapas allinllata qawasqa, kayna bromeaspa, unquruspaqa kanchik, no, waqaywan piña piñapas, imatapas qayakunchik, mañakunchik, pastillallatapas, payñataq mana chayta qaqchasqachu hermanankunatapas, más bien kusichisqa. Imañinmi chay? Imayna unquspapas ñuqanchik, no, kayta cruzta hina chaskispa, kusikuywan apana, kallpanchakuspa, Diosta hayakuspa, mana runamasinchikta piñachispa. Unos meses antes hablaba de la muerte de amor que tanto ambicionaba. Había escrito: No os angustiéis, hermanas mías. Ama, ama sufriychikchu, panillaykuna, hermanaykuna. Si sufro mucho y si no veis en mí, como ya os he dicho, ningún signo de felicidad en el momento de mi muerte. Ama preocupakuychikchu. También nuestro Señor ha muerto víctima del amor, y sin embargo mirad cuál ha sido su agonía. Jesuspas wañukurqa kuyakuywanmi, pero wañukurqa hatun sufrikuywan, qawaykuychik paypa imayna sufrisqanta. Entre sus últimas palabras, anotadas por la madre María de Gonzaga, chaypi kasqa huk conventopi yachaq Carmelita María de Gonzaga, hay expresiones como esta. Uyarispanku anotaykusqaku imata rimakusqa kay Santa Teresita del Niño Jesús wañukunanpaq. Oh madre mía, le aseguro que el cáliz está colmado hasta el borde. Jesusninchik mayna calista yuyarirqa, aparta de mí, Señor, este cáliz, este sufrimiento. Chayta santanchikpas chaskisqa sufrimientota hinaspa mamanchik Virgen Mariaman rimarisqa, ¿no? Kay cáliz, cáliz sufrimiento kachkan junta juntaña. Pero luego agregaba, yo no me arrepiento de haberme dado al amor. Manam ñuqaqa arrepentikunichu kay kuyakuy chaskisqaywanqa, kay cáliz chaskisqaywanqa. En 1956 se publicaron los manuscritos de Teresa y se reveló al mundo la figura extraordinaria de esta mujer. Hija de su tiempo, cuando el ateísmo se abría camino en la cultura europea, ella, a pesar de vivir dentro de los muros del Carmelo, convento cope wichqasqa kaspapas, mostró comprensión por los no cristianos, mana allin cristianokunata comprendesqa oracionninwan, por los incrédulos y hasta por los excomulgados. Qarqusqa iglesiamanta qarqusqakunatapas yanapamullasqa oracionninwan, pay wasi ukumanta, wichqasqa ukumanta, cárcel hinamanta. No dudó en sentarse a la mesa de los sin fe y en hacer de ellos su tormento. Así del oscuro agujero de la incredulidad, a través de su corazón de virgen, su grito dolorido subía al cielo. Pay mañakullasqa mana iñiqkunapaq, cristiano kalunchakunapaq, kay cruzkunata, unquyninkunata churamullasqa, y chay Santa Teresita del Niño Jesús yachachiwanchik imayna pay 15 años yaykururqa kay monasterioman, wañukullasqa 24 años jovenchalla kay unquywan. Chay watalla suma sumaqta llamkarun escribiramuwanchikpas kay historia de un alma, caminito al cielo, escalera al cielo. Chay Santa Teresitapa espiritualidad kachkan riki caminito al cielo sutichasqa, y chaytas kay libruchata qillqaramusqa y chayta publicarusqaku, riqsichisqaku, y chaysi achka achka runa chay libruchawan conventowanpas pasararqaku, cristiano kaymanpas chayamusqaku, y ñuqanchikpas maskasunchikyá chay libruchata Historia de un alma. Chaypi willaykuanchik imayna Santa Teresita del Niño Jesús, Jesusninchikwan tupasqanta, llamkasqanta, willakusqanta. Y pay mana misionero hina purichkaspa, misionera hina purichkaspa, patrona de las misioneras, patrona de las misiones. Diosninchikta riqsichirqa mana willakuywanchu, oracionwan kuyasqaykuna. Qampas karuyá, misionero, misionera, Santa Teresita del Niño Jesús hina, mana purichkaspaykipas, mana rimachkaspaykipas, oracionnikiwan, mañakuynikiwan, unquynikiwan, sufrimientoynikiwan. Chaymi Santa Teresita nirqa, ñuqaqa hanaq pachaman posakuspayqa qamkunapaqmi llamkamusaq. Altomanta kachaykamusaykichik rosas, rosas nispa waytachakunatam. Qayakunkichik, yanapamusaykichikmi nispa pasakullan hanaq pachaman Santa Teresita del Niño Jesús, qayna punchaw hina 30 de septiembre wañukullasqa y kunanriki yuyariykunchik 1 de octubre paypa vidanta. Apunchik Dios qamkunawan kachun, hinallataq qanwanpas llapa tipa Diospa bendiciones chayamuwasunchik. Dios Yayapa, Dios Churipa, Dios Espíritu Santopa sutinpi. Kaypi programanchik en sintonía con Dios, en sintonía con nuestro santo del día, en sintonía con nuestra iglesia, con nuestro Papa, en sintonía con nuestros hermanos. Saludamos a todos los que escuchan la Radio Virgen del Carmen a estas horas de la mañana. Ya estamos 7 de la mañana, 10 minutos. Saludamos a nuestro hermano Emerson Palomino Quispe de Chopjapampa, nuestro hermano Fernandito Pérez Lázaro, kaypi nikuachkanchik, ¿no? Siempre escuchamos la Radio Virgen del Carmen. Qué hermosa palabra de Dios. Saludos desde Centro Poblado Huarirumi, Anyay Perján, Anchonga, Angaray, Huancavelica. Parroquia Lircay. Saludos a los catequistas de San Juan Bautista de Lircay, nispa. Qillqaykamuwanchik, qamkunapas qillqakamunkichik, ¿ah? Kayna qamkunawan kuskariki Diosninchikta yupaychananchikpaq willakunanchikpaq. Marco Quispe Contreras desde Usnupata, Yauli, Huancavelica. Qankuna aylluykichiktapas yanapamuychik kay mensajekunawan qayakurqankichik qankuna hermanakuna imayna kay radiopipas, no, kay grabacionkunatapas churaykunanchikpaq. Chaymi Facebook nisqanchikpi yacharunchik kay grabación rurayta. Y chaymi kunan churaykuchkanchik, no, churaykuchkanchik kuyasqaykuna. Facebook kachkan riki radionchikpa Facebooknin, Radio Virgen del Carmen Paucará, chayna sutichayuq, chayta maskaykunki Facebook nisqanchikpi, chaypi kachkan grabasqa kay santukunapa vidan, wakillantapas grabamusaqkuchiki atisqaykuman hina. Y chayta riki manapas allintaqa uyarirunkichu, yanukuspaykipas taqlachakurunki o pipas distracciontapas rurarunki, manapas allinta uyarikurqankichu kay reflexionta kunan tempranopi, ratuchaman riki tiempochayki karuptin descansaykuspayki uyarikunki kay mensajeta. Kay mensajeta ya Diosninchik chayaykachimusunki qanman kuyasqay wawqi panillay. Diosninchikta qayakuniku qankunapaqpas allin kawsanaykipaq. Y kaypi hermanonchikkuna mensajetapas chayaykachimuwanchik. A ver, kaypi kachkan. Buenos días, soy fiel seguidor de la Radio Virgen del Carmen. En el programa de la mañana, en la plataforma de la radio desde Lima. Muchas gracias, muchos éxitos. David Ventura, a Lima llaqtamanta, hermanonchik David Ventura. Chayaykachimuwanchik kay mensajechata. Saludos para mi madrecita Nicolasa Archi Salazar, fiel oyente de la Radio Virgen del Carmen desde San Miguel, Congaya. Congaya catequistakunapaq saludunchikpas kachun, ayllukunapaq, qankunapas uyarikamunkankichik kay mensajekunata, santunchikkunapa vidankunata. Qankunapapas saludo kachun Carmen Ventura, Juan Ventura, Alejandro Lizana, Teófilo Lizana, Eliseo Salvatierra, Agapito Ventura, Moisés Ventura, Hipólito Ventura, Samuel Quispe, Joel Quispe. Saludutapas mandakamuyta munankichik 944 449 033 kuyasqaykuna. Numerunchik kachkan riki qankunapa qillqamunaykichikpaq. Iskay kimsa kutikamam qillqamunkichik, a veces huk kutillata qillqaptinchik kay telefonopas riki chinkachiwanchikpas, no? Y mensajekuna chayamutin tariyta atichkanchikchu. Chay qankunapaq kachun hatu hatun saludo. Catequistas, hermanos, wakikichikqa manapas Diosninchikta qatichkankichikraqchu. Lliwpaq kachun saludukuna kunan punchaw saludachkanchik hermanonchik. Kaypi mensaje chayaykamun hermananchik Alejandra Sedano. Saludos desde Lircay. Marcos Quispe Contreras, Anatolia Salazar, paypaq mañakamuchkan saluduta, Paulina Ayala Gutiérrez, kay Facebook nintakama chayaykamun saludukuna, lliwtachu leechkanchik imayna mana facillachu kay internetman yaykuypas, pero lliwpaq saludo kachun Rosa Wincho Paquiauri. Hermana, hermanos, catequistas, fieles del Señor, católicos, no católicos, lliwpaq kachun saludukuna kunan punchaw Santa Teresita del Niño Jesús, paypa mensajenta uyarikuspanchik. Desde Ayacucho, hermana Paulina Ayala Gutiérrez. Hermana, lliwpaq kachun saludukuna, bendicionkuna, kayna mensaje uyariqkunapaq, kunan uyariqkunapaq, wakinkunaqa ratukunapas uyarikuchkankichik kay mensajeta grabasqa kachkan. Qankunapaq allin punchaw kachun Diosninchikpa bendicionninwan. Llapatipa Diospa bendicionnin chayaykamanchik Dios Yayapa, Dios Churipa, Dios Espíritu Santopa sutinpi, hinataq kachun. Kachkan riki sorteo de la Sagrada Biblia Quechua Castellano, kay sábado punchawpaq anotasqa kachkan. Qankunawan kuska Diosninchikta qayakuspa kay bendicionta chaskisunchik. Santa Bibliata sachakunapas kachkanmi y maskasunchik riki chayna santonchikkunapa libronkunatapas vidankunatapas vida de santos chaytapas sorteachkasunchik qankuna munaptikichikqa Y quizá qampapas kachkan libruchayki, Bibliayki, apachikamuy, apachikamuy chay libruchata sorteasunchik hermanonchikunapaq kay radiontakama. Y chayna riqsisunchik riki santanchikunapa vidanta y paykunapa vidanta riqsispa Diosninchikta yupaychasunchik. Paykuna Santa Bibliawanmi kay reflexionkunawanmi santoyayman chayarqa. Asunciona Andía Guisado. Hermananchik Asunciona saludaykamuachkanchik. Maymantataq uyarimuachkanchik desde Argentina. Por primera vez escuchó la radio. Huklaw nacionkunamantapas uyarimullawachkanchik Italia lawmanta, Argentina lawmanta kunan hermananchik Asunciona Andía Guisado. Y chayna llaqtamasinchikkunapas hermanonchikkunapas huklawkunapipas kachkan kay radionchikta uyarimuchkanku kay internetakamanpas churaykunkichik Google nisqanchikpi Radio Virgen del Carmen o kay Facebook riki kachkan Radio Virgen del Carmen Paucará Huancavelique chayta maskaruspa hermanonchikkunatapas, ¿no? Yanapasunchik radiontakama. 7 de la mañana, 16 minutos. Don Pascual seguramente kaypiña kachkan, catequistanchik, paypas yanapamusunkichik taytanchikpa siminwan. Tupananchikama, kusi kusi punchaw qamkunapaq. Hatu hatun abrazo, ya, Diospa bendicioninwan tupanakama kuyaqaykuna. Estás escuchando En Sintonía con Dios. En la conducción, Padre Carlos Rafael Eslava Morales. En Sintonía con Dios. La señal de tu vida, 102.3 FM. Radio Virgen del Carmen. Llegamos a la parte final de tu programa En Sintonía con Dios. Has escuchado muy atentamente. Retornaremos con mucho más en la próxima emisión, solo aquí en Sintonía con Dios.